Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni i thusim sei diu hi, mipa khat hin acha itobanga angailut ham, minu in ichan a angailut ham, ana veu hitin. Chule thusim hi hung sao ding ahin, hijongle lungset umtah le lainat umtah khat chu ahin, ajona chan kat lehela pot lehela ina ngai cheh ding uvin kahin tem uve. A film min hi 2015 kum a release ana kibol Chronicle of a Blood Merchant ahin ahi. Movie kipat ahin, Sam kiti pasal khat le agangpa hi akimun. Amani jong agangpa honbolna mun a chun aum lhonin, agangpa chun watermelon, hiche donkho chu ana tu in ahile aga chu ahai lheh jengin, hiche ga chu alou lhonin, Sam in jong agangpa koma chun, He gang, khat beh neipe tong o, atin ahile, agangpa chun, Hiche kei hon neisah ham, mi a kabol ahi bou e, atin aseijin, akihoulim lhonin. Chomkhat jou chun hiche hon nei nupinu le achanu hi ahung lhon tan, amani chun agangpa ding neh ding ahin choipeh lhonin, amani jong akilah lhonin, agangpa chun hiche hon neinu achanu koma chun, Ji nei ding nahi talou ham, ipi dia ji nanei lou hitam, atin adongin ahile, hiche hon neinu achanu chun, Henge, ji kanei ding ahitan, ahinla hiche kakichen ding chu kanu in eijahda e, kanu in asuhhai e, atin aseijin. Hiche pet tah chun anu in, Henge, kasuhhai mong ahi, ajeh chu hiche nikho a chun neh ding thum kakoi in, hiche thum ho jong chun ane jou pon. Chuti louva ama chun tuni chan ahin a blood chu donation abol kha naipoi, aladoh kha naipoi, hiche jeh a kakichensah lou mong ahi, atin. Hiche jou chun aman jong Sam agangpa koma chun, Hiche chu chun lou chan lang jou tan le in lang hin hung thah tan, keini che lhon tange, atin hiti chun adalha lhon tan ahi. Amani potdoh jou a chun Sam jong chu alung adongin agangpa koma chun, He gang, i ati ahile, pasal pan thisan akiladoh ji lou man a, hitia chu akichensah da jeng ham, tin adongin ahile, agangpa chun, Hiche chu tulai tah a chepi u ahi, ahi chu itahsa thisan hi khatvei vei iladoh ahile apha e. Doctor hon aseinauva chun itahsa hi thisan dim ji ahin, adim tengle khatvei vei kiladoh ji ding ahi. Hiche chu nang jong neh phapha neh in lang, lha thum jouse le khatvei vei kiladoh jin. Chuti hen lang hile natahsa jong hoi ding, chuti louva naji nei jong kisuh ding ahi, tin aseipeh in, hiti chun akihoulim lim lhonin ahi. Amani gangcha hin hiche lai lele ana atoh lhon ahipon. Hiche lai gamsunga toh thei, sum lona thei aum jouse chun akon jin, hiti chun sum akilo uvin, hinkho hi ahin mang uvin. Hiche lai gamsunga hi mihausa hi alhomin, migenthei hi atamin, toh ding jong atam ji pon ahile, hiche toh ding, sum lona ding nei jou lou ho chun athisan akijoh uvin, hiti chun hinkho hi ahin mang uvin. Nikhat hi Sam jong na atoh pet ahin, hiche lai mun a chun nungah khat hin theitui hi ahung joh tan ahile, hiche lai mun a atong jouse chun ave uvin ahile, adeithim lou jeh uva chun akichoh nom tapouvin, achohpeh tapouvin. Chomkhat jou chun nungah khat mama hin kolbu kikang hi ahung joh kit tan ahile, hiche numeinu chu ave uvin ahile, adei jeh uva chun akichuh tho uvin, asum akiladoh uvin, hiti chun achohpeh uvin. Sam jong chun choh ding atin ahinla, sum anei lou jeh a chun akichoh jou tapon. Hiche numeinu min hi Sina ahin. Sina jong chun Sam chu aven ahile, sum anei lou ahi ding chun ahin hetan, hiti chun ama jong ache phei in, Sam koma chun, Ipi le che ga tep tong, atin ahile, Sam chun, Achohna ding sum kanei hi, atin ahile, numeinu chun, Sum anga hi ipi le ga tep popo in, atin akhut in alah in aga pe tan ahile, Sam jong chu athanom in, chuchun numeinu jong chun adalha tan ahi. Sam in akhut atoh kha a akilah ahi jeh chun, aloi ho chun athangsetpeh uvin, Sam koma chun, Mi vangpha tah nahi, atin achoh lha jeng uvin. Sina jong ache che in ahile, mi hausa tah pasal khat hi toh ahung kitoh tan. Hiche pasal pa jong chun ave in ahile, adeithim jeh chun athil joh chu sum tamtah hi ape in, akichoh in, Sina jong athanom lheh jengin. Ahinla alangkhat a Sam chun Sina chu adei jeh chun, hiche mi hausa pa toh ahung kisuhto chu alunggel hi anommo lheh jengin, nilhah ahin aloi ho toh akihoulim uvin ahile, aloi ho chun hiche mi hausa pa chun, kijoldoh tante, mi hausa pa lang chun kai tante, tin aseipeh in ahile, Sam jong chu alunggel hi anommo lheh jengin, ama jong chun alung a chun Sina chu aga gel in ahile, Sina midang achan ding chu agel thei mong mong pon, alunggel hi anommo lheh jengin ahi. Jing nikho hi ahung hitan, agangpa hi toh na atong lhon tan, agangpa koma chun, He gang, iti tengle ji nei neisah ding hitam, atin ahile, agangpa chun, Ji nanei nom a le sum nanei hinam, sum tamtah pi nei angai, atin ahile, Sam in agangpa koma chun, Hiche thisan hi kilhoh lhah a, joh joh a, sum ihao tengle ji nei ding hi chu la, atin ahile, agangpa jong chun, Nagel thei a le, atin hiti chun aloi khat akipui lhonin, lou in langa thisan lhohdoh ding, thisan joh ding ahin ache tauvin ahi. Amaho jong ache che uvin ahile mun khat aphah uva chun Sam in agangpa koma chun, He gang, hitia hi thisan lhohdoh a kijoh thei ahi ahile, niseh in kilhohdoh henlang kijoh henlang hile sum kihao loi jeng lou ding ham, atin ahile agangpa chun, Hitia niseh a nalhohdoh ahile nathi vah talou ding ham, neh tuitui naneh ding, lha thum jouseh le khatvei nalhoh lhah ding, chujong chu alhom ahile sum tam lou ding, atam ahile bou sum tam kit ding ahi, tin aseipeh in ahi. Hitichun ache che uvin ahile vadung mun khat hi agapha tauvin, vadung alhun phat uva chun agangpa le aloipa chun tui chu tamtah pi hi adon lhon tan ahile Sam chu alung adongin, Sam in jong agangpa koma chun, He gang, hiti tah chu ipi dinga tui nadon lhon ham, atin ahile agangpa chun, Tui ihah don ahile, thisan nong hi tamdom ji ahin, chujeh a chu doctor hon thisan tamtah pi alahdoh diu, tamtah alahdoh uva ahile sum tamtah kimu ahi. Hiche chu nang jong tui hi ahithei chan in hadon in, atin, Sam jong chu athanom in ama jong chun adikhop seh in chun tui chu adon in ahile atum jong chu asal jing tan. Chomkhat jou chun amaho chu ache tauvin ahile hetman lou kah in hiche achena diu mun, lou in mun chu agalhung tauvin ahi. Lou in mun alhun uva chun amaho thum jong agalut uvin ahile hiche jun thahna lang muna tui kido, tui um chu agang teni chun achuti don jeng kit lhon tan ahile Sam jong chu alung adongin, Sam chun, Hiche langa nadon lhon chu phaje na, hiche lai muna ipi dinga nadon kit lhon ham, atin ahile agangpa chun, Hiche lai muna nam tabang hi thisan jong nam ahin, hiche hi adon ahile thisan jong tam be cheh ding ahi, atin. Hijeh chun Sam in jong hiche lai muna tui um chu don kit in adon kit in hitichun doctor pa kom chu agalhung tauvin ahi. Doctor pa kom alhun uva chun aman jong tui ahadon behseh jing jeh u chun ajun u ahung soh tan. Kile kit ding jong ahithei lou jeh chun akeng u ache uvin hitichun din thei jal chun ading uvin ahile doctor pa jong chun ave in ahile ajun soh u ahi chu ahin he tan. Hiche loi koma chun, Tui ijat nadon u ham, atin ahile amahon jong liter 4 tabang bou ahi, atin. Hitichun doctor pa in hiche loi koma chun, Hiti tah chu tui nadon uva ahile nathisan u kiladoh jongle tui tabang bou hiti chu la, atin. Doctor pa in, Kei dinga ipi nahin choi u ham, atin ahile, Sam agangpa loipa chun hiche watermelon khat chu a table chung chu akoi tan. Khat tenin imacha choi lhon lou jeh chun Sam agangpa chun, Tuchung hi first time ahin, imacha kahin choi lhon ahi. Next a kona kahin choipeh ding ahitai, atin ahile doctor pa chun, Akhoh poi, akhoh poi, atin. Amaho thisan ladoh ding nurse ho koma chun, Athisan hi ladoh peh in lang, extra in kei ding jong themthem in ladoh peh tha in, atin. Hitichun thisan lahna ding room lang asol in thisan chu ahin kiladoh tauvin ahi. Amahon jong thisan akilahdoh jou jou uva chun ajun u ache lhah jeng ding bou ahitah jeh chun, bathroom lang ache uvin, jun athah uvin, jun athah jou uva chun restaurant mun khat ache uvin hitichun neh tuitui ho aneh uvin, akihoulim uvin. Sam in agangpa koma chun, He gang, nungah melhoi tah khat hi kadei in, ama chu ipi kabol a, ipi ti kajol a hile kakijol doh ding ham, tin adongin ahile agangpa chun, Lungkham hih tan, nungah nadei a najol doh nom ahile sum ijat ham kichoi in lang, akom in che in lang, adudu nehsah in lang, adeidei chohpeh in lang, hile chun nom tante. Hichea chu anop lou ahile donda jengin, nungah hahna nahisah ham, atin ahil tan ahile Sam jong chun hitia chu bol ding ahi ati tan. Hiche nikho a aman thisan ajohna a sum alodoh chu akichoi in, jan a hin Sina kom chu ache tan, Sina toh ahung kimuto lhon in, Sina kom chun aman jong, Hiche khatvei nia hiche kolbu kikang nahung joh chun sum kanei lou jeh a kachohpeh lou ahin, ahinlah tuni nikho a hin sum kanei tai e, dinner a iche khom ding ham, atin agatem tan ahile Sina chun, Tuni lhah a dingin ka-o hi adim tai e, kahung thei lou ding ahi, ahin ti tan. Hitia ahin ti phat na chun Sam jong alunggel anom mo lheh jengin, Sina in jong Sam koma chun, Tuni lhah hithei hijongle jing teng hithei ding ham, tin ahin sei kit tan ahile, hiche chun Sam chu akipah in, apehpeh chun ahung lhai phei in, Anom tai e, atin ahin sam in, kipah tah chun in lang ajon tan ahi. Jing nikho hi ahung hi tan, jing nikho a hin Sam le Sina jong bazar mun hin ache lhon tan ahile, hiche sen kijohna panga chun ading lhon in, Sina chun sen ho chu ave ve tan ahile, Sam chun, Hichu kana dei ham, kachohpeh thei nahi, atin, asung in alut in, sen khat chu ahin chohpeh in, apeh in, hiche chun sa hi achohpeh kit in, Hiche sa hi na inkote toh kitoh tah a naneh diu ahi, atin, hiche jou chun restaurant mun khat hin apui in, nehthei tamtah pi hi achohpeh in, hiti chun anehsah in ahile, ajona chun Sina chu a-oi hi ahung dim tan, ahung va tan. Hitia ahung va a chun Sam in jong Sina koma chun, Hitia hi niseh a nadudu kanehsah ding, nadeidei kachohpeh ding ahi chu, ken nang kahin lungset nahin, Kalungsetna hi neisanpeh inlang kicheng tahite, nanom em, atin ahile, Sina chu alung hung hangin, Sina in Sam koma chun, hiche sen bottle neocha khat le sa themkhat le hiche neinehsah mana chu kanop jeng ding nahisah am, chapang ngol neihisah am, nahet ding khat chu dongma khat kanei ahin, hiche kadongmapa tobou kakichen ding, ama tobou kakilungset ding nahi e. Tunia kona neijui tahih in, neidon tahih in, neihou tahih in, tin aseijin ahile, hiche chun Sam chu alunggel anommo lheh jengin, ahinla pasal hiche popo atin, jan hin ama jong a in uva chun ache tan ahile, Sina apa toh ahung kimuto lhon tan. Sina apa koma chun, He pu, kei hi thinglhang mi kahin, kakitah in, tanga um ho banga mi jou thet thut kahipon. Hiche jeh chun tuni nikho a kasei ding hi, nachanu kahin lungset lheh jenge, kagangin eiseipeh banga chun, kalunggel a thil um jouse kaseidoh theilou ding jeh a ju themkhat kahin don ahi, atin ahile, hiche Sina apa chun, ju kadon e, ju nadon ji ham, atin ahile, Sam in jong Sina apa koma chun, ahipoi he pu, kakiphatlam val jeh a chu kakama kona kakiseidoh kha, hung potdoh kha ahipoi. Kei hi 100% a mipha kahin, hiche khamna sei nisa ho hi kabol ji poi, atin, nang koma kasei nom pen chu, he pu, lungset tah in nachanu toh neikichensah ding, neikichensah thei ding ham, atin ahile, Sina apa jong chun, nang toh kakichensah nom, nang tobang hi kadei nahin, ahinla aman kingaipi dongma anei e, adongmapa tobou akicheng nom e, tin aseijin ahile, Sam in Sina apa koma chun, ahipoi he pu, nachanu khu mihausa tah khat toh kidei ahin, mihausapa toh ahung kichen kha ahile, cha ijat nei jongle nang min um talou ding, amaho lang jenga bou kai ding ahitai, tin aseijin. Chule, kei toh nakichensah ahile, cha khat nei jongle nang min kasuhmang lou ding, nang hi katundoh ding nahi e, tin aseijin. Hoijo a ipha nasah em, kigel in, atin ahile, Sina apa jong chun ahin gel tan. Hiche ahin seidoh a kon chun ama jong alunggel athi tapon. Hiche phat chun aman jong achanu koma chun, Boi, ipi hile jing tengle nadongmapa kom che inlang, nakichen lhon a cha nei lhon tengle, kei min hi nalosah diu ham ahiloule amaho langa boncha kai ding ham, tin kadongin. Ama chun aboncha amaho langa akai ding ahi ahile, nakichenpi lou ding, Sam toh nakichen ding ahi, atin. Hitichun achanu jong jing nikho ahin, hiche adongmapa kom chun achen, adongmapa chu agadong tan ahile, adongmapa chun, kei toh nakichen ahile, aboncha keiho langa bou kai ding ahi. Hitia chu nangho langa akai ding ahi ahile, nakichenpi ding adang kihol jengin, atin, hitichun ahin vailhah tan ahile, Sina jong chun seibe ding ahetapon, hitichun hiche nikho a kon chun Sam toh ahung kivop lhonin, ahung kilungset lhonin, phat chomkhat jou ahin ahung kicheng lhon tan ahi. Amani jong akichen lhon kum ijat jou ham ahin, cha thum hi anei lhon tan. Acha thum ho jong alen gam tauvin, alen pen pa min hi Lee ahin, abana pa min hi Cheng ahin, aneo pen hi Yong ahin. Lee hin apa hi natohna lang ipi lang hile akithopi jiji chun, apa hin angailu chomin. Hiche laitah chun akhosung miho chun Sam acha hi Cheng le Yong bou ahi tin asei uvin, Lee hi Sina in amasa a ana kingaipi mihausapa Soi ama cha thu ahi tin asei uvin ahi. Hitichun phat achen ahile nikhat hi, hiche Lee chun hiche thu chu ahin kihetdoh tan. Ahet phat chun aman jong apa koma chun, He pa, nacha kahi lou ham, kei hi Soi cha kahi ham, tin adongin ahile, apa chun, Kon asei ham, kacha nahi loule hiche lai a na um ding ham, atin, hitichun Soi te in avetsah in, hiche lai khu Soi te in hi nanu toh phat masa lai chun ana kingai lhonin, nikhat kanatoh nau mun ahin, kolbu kikang hi ahung joh tan ahile, ama hi mi melhoi tah ana hi jeh chun, amu jouse ahe jouse chun adei lheh jeng uvin, gollhang tamtah pi jong ana ngol lo jengin, hiche nikho a chun ken jong sum tamtah pi hi kanei in, ahinlah sum kahao vang a chun kachohpeh pon. Hiche chun kakom in ahungin, eihung peh in, hiche chun aman, kicheng tahite, nei kichenpi in, tin eihung kijol thu in ahile, amelhoi jeh chun kei jong kana da pon, hitia chu kana kichenpi e, tin achapa kom chun ajou jou hi asei tan ahi. Hiche jou chun amani jong dukan khat hi alut lhon tan ahile, hiche chun postman khat hi ahungin, postman pa chun Lee chu letter khat apeh in, napa ana pen, atin ahile, Lee jong chun hiche Sam chu apa chu ape tan ahile, Sam jong chun ave in ahile, hiche letter chu koi dang a ding hilou, Soi a ding chu ana hitan. Hiche amudoh phat chun aman jong mipi ho sesen Lee hi Soi cha ahi tia agelna kikah uva chun, ama jong chu alunggel hi anom tapon, hiche phat chun hiche lai muna akhosung mi sese chu akou khomin, hiche Lee hi koi cha ham, Soi cha ham, kei cha ham ti hetchet ding ahi, atin, hitichun aman jong akhosung miho koma chun, hiche naboiboi nau hi keiman jong Lee athisan hi, hiche lai lou in muna hi blood test koi cha ham ti hetdoh na dinga kabol got in ahile, hiche lai muna abol thei lou jeh uva mun chom a athot u ahin, hiche report hi ahung teng le kahetsah diu kicheh ding ahitai atin aseijin. Ama jong chun hiche Lee athisan chu test bolna dinga mun chom a athot chu ahin, hiti chun amahon jong angah tauvin ahile, athisan report ahung nikho chu ahung hitan. Hiche nikho chun postman khat in ahin choi tan, ama jong chun alah in, khosung miho chun aum jeng uvin, ama jong chun hiche letter sunga hi Lee a blood group um ahin, hiche a kona hi koi cha ham ti ihet chet diu ahitan, hiche jeh chun thipbeh chan ana um un lang ana ngai uvin atin, hiche masanga chun Sina a blood group khu A ahin, kei a O ahin, Soya B ahi, atin aman jong aga hong tan, ave tan ahile, hiche amu a chun alung adong lheh jengin ahi, ajeh chu Lee a blood group chu positive ana hi in, hiche phat chun khosung mihon jong kasei u hilou ham, Soi cha ahibouve, nang cha ahipoi atin adalha tauvin. Hiche jouva kon chun Sam jong alunggel hi anom tapon, amut akisuh tapon, in ache in, ajinu koma chun, Lee hi kei cha mong hinam tin adongin ahile, ajinu Sina chun, nang cha hilou le koi cha hidam atin ahile, hiche chun Sam in jong Sina koma chun, kei cha ahi ahile ipi dinga positive a um ham, positive a um ahile Soi toh nangni cha ahi atin, hiche a kon chun ahung kitom in, ahung kinahon in, Sam in Sina koma chun, kei cha hilou, ipi dinga kum hichan chan kahin sin a, hichan kahin sindoh ham, atin alung ahang lheh jengin. Hiche pet don tah chun Lee jong Soi te in lang chu ache in, Soi te in alhun ahin, Soi jong hin ji ana nei in, cha numei ni hi ana nei tan, achate ni jong ana len tan, in pam lang chu ana kichem hon in, Lee in jong hiche achate ni aga mudoh a chun, hepa hoiya um ham tin aga dong tan ahile, chapang teni chu alung hon adongin, koi hepa ong, nang koi nahi ham atin ahile, Lee chun, na upa kahi e atin aseijin, hiche asei chu alangkhat a Soi chun ahin jah in, ahung potdoh in, Lee in jong Soi koma chun, nang kapa nahi e, ajeh chu ka blood test kibolna a nang nahi e tin aseijin. Hiche pet don tah chun Soi ajinu jong chu ahung potdoh kit in, Soi ajinu chun, phat hichan khosung miho aboinau chu hiche blood test a chu napa ahi ahile, napa hinah tah atin, hiti chun Soi chunga chun alung aphamo thim tan ahile, Soi jong chun Lee koma chun, napa chu Sam ahi e, kei napa kahi e, ahilou ahile ka insung hi nasuhboi ding ahi e, thipbeh chan kiledoh in atin ahile, hiche phat chun Lee in jong seibe ding ahepon, hinge kachedoh ding ahi, hijongle kache masanga hepa kahin ti ding ahi atin, hiti chun thumvei hi papa, papa atin adalha tan ahi. Jing nikho ahin, Sina in intol a thil apho ho chu luhtup ding atin, hiche kithopi dinga chun Sam chu akouvin ahile, Sam alunggel anopmo jeh chun intol chun akijam in, hiti chun lunggel nopmo tah chun aumin akithopi pon ahile, hiche chun Lee chu ache in, Lee chun anu chu akithopi in, jan chan gei chun Sam chu hiche lai muna kon thoudoh lou chun hiche lai chun akijam in akap in, ama chun, Sina hin jou le nal a eilhep ma hitia hi kahinkho eisuhsetpeh ahitai atin, lhaset tah chun aum in ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, jing nikho ahin, Sam achapa Yong aneopen pa chu aloi ho toh akichepna ahin, aloi khat toh ahung kina tan. Hiche pa chun, lou teng le ka upa kakou a kavohsah ding ahi atin ahile, Yong jong chu alung ahangin, nangin khat bou nanei nahin, ken u ni kanei e atin, agana thei banga chun in langa chun alhai phei in, a u teni kakou ding atin ahile, Cheng bou chu ana um in, Cheng chu asukhang in, Cheng koma chun, kaloi khat in a upa eivohsah got e, hung voh in atin ahile, ama hi atha adol in, kung fu jong ahepon, anom in, ahivanga chun Yong in, ama jong chu neocha ahin, a upa jong chu neo nante atin, hiti chun ache hon tan ahile, amun alhun hon ahin, hiche akinahpi pa, a upa chu ana len lheh jengin, Cheng toh kidel chi chu ahi tapon, hiche phat chun akinahpi pa, a upa chun Cheng chu a-op tah a alhohpeh tan ahile, tolse na hin akinei tan. Hiche chun amani jong alunghang hon in, Lee akikou doh hon in, Lee jong chun song khat hi akichoi in, hiti chun akinahpi pa, a upa chu amei phet a akhetpeh tan ahile, tolse na hin akinei tan. Hiche phat chun Lee in jong hiche loi koma chun, koi tabang kanao teni, kasopi teni hi ahin vo a um ahile, kei toh kitoh ding ahi atin, hiti chun ahin dalha tan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, hiche Lee in avoh pa, hiche pa chun apa koma chun aseidoh tan ahile, apa chu Sam koma chun ache in, Sam koma chun, jan hi a chun nachapa Lee in hiche kachapa hi amei phet a isong in ahin khetpeh in, ama jenna ding hi sum akinei pon, hiche jeh chun nangin akijenna ding sum le pai nahin ngaito angai atin ahile, Sam chun, Nahet lou lai ham? Khosung mi jousen, mi jousen, hiche Lee hi Soi chapa ahi tia ahet na chu nahet lou ham? Kachapa ahipoi a, Soi chapa ahi. Soi chapa ahi jeh chun, Soi komin che inlang, Soi komin ajenna ding sum gakilah in, kei kanat phapoi e tin aseijin ahile, hiche phat chun hichepa jong chu Soi kom hi apehpeh in ache in, Soi koma chun, hiche nachapa Lee in kachapa hi ameiphe tah ahin khet khah peh tan, hiche jenna ding sum neipen tin agathum tan ahile, Soi jong chu alung hung hang tan, ipi a neigel u ham, hiche Lee chu kachapa hisah mong ham, kachapa ahi hilou nahet chet nom ahile, hiche ka ration card in jong amin ajao ahi tin ahin seitan. Hitichun ahin nodoh thei in ahile, hichepa jong chu akicha lheh jengin, apehpeh chun ahung potdoh in hitichun Sem kom ache kit in, Sem kom chun ama ration card in amin ajao poi, nang ration card na amin jao ahi, nangin najen ding ahi tin aseijin ahile, hichea chun Sem in jong, tua hi sum kanei lou ahi, sum lahna ding kahepoi. Hiti chu ahi ahile, ipi hile, ka insung uva Sina a thil ho la jeng tan, kei thil vang natoh khah lou diu ahi, ajeh chu Sina anu ahi atin aseijin ahile, amaho jong chun Sina a thil chu ala tauvin, hitia alah pehna chun Lee in jong, hiche kanu thil ahi atin a-it in ahile, hichea chun Sem in jong Lee koma chun, hichu nanu thil ahi ahile napa koi ham tin adong tan ahi. Hiche pet don tah chun Sina chu naltah in akisemin, Soi te inlang ajon phei in, Soi koma chun, hiche nachapa Lee khu nang cha tahtah ahi, nacha chu Sem in kum hichan ahin vahpi hi, nahet phah lou ham, thipbeh chan kilah phei in, chuti louva ama jeh hin insunga thil tamtah pi eilah peh tau, kakivet in atin ahile, Soi chun Sina koma chun, nachapa Lee chu kei cha ahi hilou ipi tin nahet ham? Eini kingai laiya chu kei lele toh nakingai ham? Mi tamtah pi toh nakingai, neikop hilou ham tin aseijin ahile, hichea chun Sina chu alung ahang lheh jengin, hiche pet don tah chun ajinu chu ahung kit in, ajinu jong chu alung ahangin hitichun Sina chu ahin lho lhu in ahin nodoh tan. Sina jong chun seibe ding ahetapon, hitichun ahung kile kit tan ahi. Sina jong in alhun ahin, Sem chu ana kijamin, Sem koma chun, vetang, Soi teni nupa in eivoh a kakisuhkhah tah hile em, che inlang khobor khat beh gala tangem atin ahile, hichea chun Sem in, nangni kikah a kei ipi dinga kanat ding ham? Nangni chu tunia nakinah hon le jingteng jongle nakitoh kit thei hon ahi atin, a-eng alou chun ahouvin ahile, hichea chun Sina chu alunggel anommo lheh jengin, akap leu jengin ahi. Hichea chun Sem in jong Sina akengkoh chu aven ahile, a-ap lha jeng tan, ase bou ahitan. Hichea chun aman jong lung agelin ahile, sum aneilou u toh, insunga angaicha ahilou ahile, Sina athil le lo alahpeh ho, ahiloule akengkoh ho chohkhelna dinga ama hin thisan hi khatvei akijoh kit lou ahile tin, hiche thisan joh kit ding hin aum tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Sem jong thisan joh ding hin ache kit go tan, hichea hin achate ni Cheng le Yong chu akipuiyin, vadung umna chan aphah phat uva chun, aman jong achate ni koma chun, phaten ngai lhonin, tua Soi in eibolna hi kathoh jou pon, kapo jou pon. Nangni jong nahung let lhon a, nahung gollhang lhon tengle achate ni nakingaipi lhon ding, cha khat gel naneipi ding, chuteng chule Soi kakenga ahung bokhup tengle bou chun kalung chamkim ding, kakipah ding ahi atin, achate ni chu ahilin, achate ni jong inlang akile lhon tan, ama jong bazar langa thisan joh ding hin lou in mun lang chu ajon tan ahi. Ama jong ache chen ahile, phat masa laiya agangpa le aloipa toh thisan aga kijoh nau mun chu aga lhung tan. Ama jong asung alut in ahile, hiche laiya doctor ana pangpa chu ana um nalai jin. Sem jong chu doctor pa koma chun, nei het nalai am, phat masa laiya kagangpa le aloipa toh thisan kahung kijoh u chu atin ahile, doctor pa chun, kahethei tahih beh jenge, namin ipi tai atin ahile, Sem jong chun, Sem ahi ahin ti tan. Hitia Sem ahi ati phat na chun doctor pa chun, o, Soi chapa kivahpa chu nahi ham atin ahile, hichea chun Sem chu alunggel anommo lheh jengin, Sem chun doctor pa koma chun, doctor ipi hiche thu chu kasei hi, kathisan hi ladoh in atin, hitichun aman jong athisan chu ahin kijoh in ahung potdoh kit tan ahi. Lou in a kona ahung potdoh jou chun, agangpa le aloipa lou in a kona ahung potdoh jou uva, hotel mun khat a sa aga neh nau mun a chun ama jong ache in, sagil chu aga ne kit tan. Hiche lai don tah chun numei khat hi ana um in, hiche numeinu chu ana tohna mun uva theitui hung joh nu chu ana hi in, amani jong ahung kihe lhon in, hiche numeinu jong chun, Sina toh nakichen ham? Khatvei ni chun kamu in, amel ahoi lheh jeng nalai atin asei in, Ama chun akeng akisuhkhah jeh a chun lou in in ahung kivetsah in, akeng nat jeh a chun Semjong chun a in chan aga kithopi in, in alhun phat na chun ahung kiledoh kit tan ahile, apam langa chun hiche achapa Li chu ana um in, Li amu phat chun aman jong Li koma chun, hiche a ipi nabol ham tin adong in ahile, Li in apa koma chun, Hepa, nei ngaidam in, nanung nung kahin jui ahi e, atin ahile, Sem chun, Hepa neiti hih in, Hegang neiti in, ahivanga nanu koma, nanu masanga Hegang neiti lou ding ahi nati ahile phalou ding ahi, atin. Gihna anei in hiti chun in lam jon in ache lhon tan ahi. Hiche nikho a Sem in athisan aga kijoh jeh chun, athisan aga kijohna sum ho a chun, hiche ajinu Sina athil alahdoh peh jouse chu achoh kimpeh in, chutilouva insunga alhasam jouse jong chu achoh in, chule akengko ase deh adu akise chu akhel in athah khat hi achoh peh in, Sina jong insung agalut in ahile, khatvei nia alahdoh jouse jong ana um kit tan, hiche amu chun alung adong in, chutilouva Sem chun hiche akengko ading athah achoh peh chu apeh in ahile, hiche Sina in amu chun akipah lheh jeng in ahinlah, akipahna aseidoh masanga chun, hiche Sem in numei khat a in chan aga thah nu ajipa chu ahung in, Sem koma chun, ka umlou pet na kajinu koma ipi naga bol ham, atin achoh lha jeng in ahile, hiche chun Sina jong chu alung adong in, Sina chun Sem koma chun, a in uva nache ham, atin ahile, Sem jong chun, henge kache e, atin, hitia pasalpa koma aseidoh masanga chun, hiche pasalpa chun, Sem kitipa hi mi phalou tah ahin, numei a kichem ahi, atin. Hiche chun mi tamtah pi hi ahung kikhom tan, mi lah chun aseijin ahile, hiche pet don tah chun achapa Li chu ahung tan, Li chun, tuni nikho chu kapa nungnung kajui ahin, ama chun najinu chu akeng anat jeh a in chan aga kithopi ahi, nang jukham le lutna hoiya navah le tua laiya nahung kisen lele ham, hichea konin aga na thei bang kipotdoh in, ahilouva nathoh ding, ahilouva le police ho phone kabol a kakou ding ahi, atin ahile, hichepa chun, napa ahi jeh a nahung kithopi ahi, atin ahile, Li in, kapa ahipoi, blood test in akihetai, kapa chu soi ahi, hijongle thutah kasei ahi, atin aseijin ahile, hiche chun hiche lai vela mi um jouse jong chun, hichepa thusei hi atah ahinai, atiuvin, hiti chun atoh ding ahilouleh a in cheh u chu akijot uvin adalha tauvin ahi. Hichea ahung pa jong chun seibe ding ahetapon, thipbeh jeh chun akidalha tan. Li in hichea apa ahung kithopi, ahung huhdoh ahi jeh chun, apa jong chun themkhat hi angailu dom in, Li jong chun, kapa kahuhdoh jeh a kapa hin themkhat beh eingailu dom tante, tin agel tan ahi. Jan khang ahung hitan, amaho inkol jong imut deh tiuvin ahinlah, a imu thei tapouvin ahi. Ajeh chu, nilhah a a an neh u chu avana kham u ahipon, agilkel jeh uva chun a imu thei pouvin, hiti chun alim uvin ahile, Sem jong chun ajapa aneopen Yong koma chun, ipi me nadu em, nadu pen khat nasei temu, atin ahile, achapa Yong chun, mutton kadu e hepa, ahin ti tan. Hiche chun Sem in jong, hiche mutton asa chu ipi ti kion ham ti ho chu aseipeh tan ahile, hiche chun Yong chu agilkel na kikah chun achil cheh aput jengin, asung ading na kikah chun asung ading cheh in ahi. Abana chun Cheng chu Sem chun aga dong kit in ahile, Cheng jong chun ahin sei kit tan, ahin sei chun Sem in jong akihon ding dan thil jouse chu aseipeh kit tan ahile, agilkel na kikah uva chun agilkel cheh uvin, abonchau chun achil cheh u chu aput jengin, ajona Li phat ahi phat na chun, Sem chun adong tapon ahile, Li chun, kei phat ibola neidoh lou hitam, atin ahile, Sem chun, nang phat chu naphat nahung lhung teng kidong nante, thipbeh chan ki imun in, atin ahile, Li chu alunggel anommo lheh jengin, tin thipbeh chan aum tan. Hiche chun anu Sina chun Li koma chun, ken kahin seipeh ding ahi, ipi me nadu ham, atin ahile, Li jong chun asei tan. Li in asei phat na chun ahon ding dan thil jouse chu anu Sina chun aseipeh in, hiti chun akicholdo tauvin ahi. Hiche laitah chu agamsung uva chun tohna ding jong, sum lona ding jong ahah tan, aum tapon. Hiche jeh chun agenthei ho dinga chun ahahsa lheh jeng tan, hiche jeh chun an jong chu kichangin ane tapouvin ahile, Sem in jong achate hitia gilkel athoh diu chu agel theilou jeh chun, ama jong nom le da le chun, hiche sum amuna pen athisan aga joh doh ahile, hiche sum aman thei pen ahi jeh chun, nikhat hi ama jong athisan joh ding hin lou in lang hi ajon kit tan ahi. Sem jong ache chen ahile, lou in pang hi aga pha tan. Lou in pang a chun pasal khat hi maidup dehduh a thil ana neh chu aga mudoh tan. Aman jong ave in ahile, hichepa hi koi dang hilou, amasa a agangpa toh, aloipa toh thisan aga pe, hiche aloipa chu ana hitan. ama jong agenthei jeh hiche athisan ana joh joh jing jeh chun, hiche atahsa hi akichai tan, tua hi athi ding bou chu ahi jeng tan. Ama jong chun, phat hichan chu hoiya na um ham, na kimudoh tahih beh jenge, na dammo ham, na natna um ham, atin adongin ahile, hichepa jong chun imacha dang asei pon, Sam koma chun, ima kati hih e Sam, atin, hitichun adalha tan. Adalhah jou chun Sam jong lou insung chun agalut tan ahile, doctor pa in Sam amu a chun thisan kijoh a hung ahi chu ahepai jengin, Sam koma chun, khatvei ni lele na lahdoh hitalou a, tua ipi tin hung kit ham, lha thum jou tengle bou ka lahdoh kit thei ding ahi e, atin ahile, Sam chun aboi dan ho chu asei tan ahile, doctor pa chun, hitia chu ka lahdoh ding ahi ahile, side na sum neipe angai e, atin ahile, Sam chun, sum ka neipoi, atin ahile, doctor pa chun, sum na neilou ahile, thisan na joh doh tengle sum neipe ding, atin, hitichun thisan ahin lahdoh pen, aman jong sum akilah in, Sam jong chu inlam jon dingin ahung kile kit tan ahi. Phat masa laiya Sam in thisan ana kilahdoh jou tengle hin, athisan ahung kidip loina dinga chun sa ho hi ana ne jin ahinla, hiche nikho chun achate ding agel val jeh chun aman jong imacha ne talou chun hitichun inlang ajon tan. In alhun ahin, ajinu koma chun, vetang, kei koma sum hijat ma hi, tuni lha a hi ichate toh restaurant a iche diu, neh tuitui ganeh diu ahi, tin aseijin ahile, achate chu athanom lheh jengin ahinla, Sam in Lee koma chun, tuni lha tengle nang nahung lou ding, in a na um ding ahi e, atin ahile, Lee chun, ipi dinga ham hepa, atin ahile, Sam in, ijat vei kaseipeh ding nahi ham, kacha nahipoi e, hiche hi kathisan kajoh a sum kakilah ahin, hiche a chu nang ipi ti kapeh ding nahi ham, che in lang thipbeh chan, nagang komin, neh ding ipi um em hichu kakineh in, ahinla, hiche hi nanu koma nasei lou ding ahi, atin agihin ahile, hiche pet don tah chun anu Sina chu ahung tan. Sina chun, hung kigo ta boi, tuni lha a hi napa hin restaurant a eipui got nahi, ipi einehsah got ham, atin ahile, Lee in jong anu koma chun, henu, ken restaurant a neh ding ho chu kadu jipoi e. Hiche chun kagang kom che in tin, kagang koma ipi neh ding um em chu kakine tante, atin, hitichun adalha tan ahile, hiche chun amaho jong ache uvin, lampi a chun Sina in jong Sam in Lee apui lou, anodoh ahi dan chu ahin hetan. Hiche phat chun aman jong Sam koma chun, nangin ichate ni hi pui in lang adudu nehpi jengin, kei vang kahung lou ding ahitai, atin aseijin. Alangkhat a Lee jong chu agangpa in chu ache tan ahile, neh ding themcha bou ana um in, ama jong chun aneh in ahile, hiche chun a-oi chu adim pon, ava pon, agilkel lheh jengin. Hiche chun ama jong ahung potdoh in, hiche chunglanga lhathah jong chu neh thei mel in amu jeng tan, ama jong chun, hitia agilkel val jeh chun hiche lhathah jong chu neh ding atin ahile, lhathah ana hi. Hitia agilkel val jeng phat na chun, apa tho chena restaurant mun lang chu ajon tan ahile, amun agalhun a chun, apa tho chu hiche lai a kona ana potdoh chet u chu ahi. Hiche chun aman jong, soi ten lang kiche hen lang, soi kom hi sum kithum hen lang, restaurant a neh thei ho kichoh le, atin, hitichun soi ten lang ache in, in tol a kon chun, soi chu, hepa, hepa, atin hiti akou tan ahile, soi jong chun in chung lang a kon chun a window chu ahin hong in ahile, Lee chu ana hi tan. Soi in jong Lee koma chun, ipi dia hepa, hepa neiti ham, neiti sot na le nathoh ding katha ding ahi e, atin ahile, chuchun Lee in jong soi koma chun, ahipoi e, tua restaurant a neh ding kachohna ding sum themkhat neipeh in, hiche sum chu neipeh ahile akal kiti jong in a kahung lou ding ahitai, atin ahile, soi in jong Lee koma chun, kahe nai e, sum hi kipe pat hen lang hile nahung hung ding de, thipbeh chan kipotdoh in hilou ahile nathoh ding katha jing ding ahi, atin ahile, hiche phat na chun Lee jong chu akicha in, in lam jon chun ahung kile kit tan ahi. Alangkhat a Sam le achate ni chu in hi agalhung tauvin, jan hi asot thim tan, Lee la lhung nai pon. Sina in jong Sam koma chun, Lee napui nom hih uva, soi kom in ache in, sum aga kithum e, atin ahile, Sam in jong Sina koma chun, vetang, agilkel, sum adei phat na, apa kom ajot na, apa koma aga kithum jing, kei koma hung lou chu nahet lou ham, atin ahile, hiche chun Sina jong alung adong in, ama jong chu Lee ahung lou lai jeh chun, hitichun Lee hol ding hin in a kon chun apotdoh tan. Hiche phat na chun Sam jong chu Lee hol dingin apotdoh in, hitichun ahol vel jeng in ahile, Sam chun mun khat na chun Lee chu ahin mu tan. Lee in Sam amu phat chun aga kisel in ahile, Sam jong chun, "Hey, hung potdoh tan, nanu in ahol chu," atin ahile, ama jong chu ahung potdoh tan. Ahung potdoh chun Sina toh ahung kimuto lhon tan. Sina chun akol in akap in, Lee koma chun, "Boi, kei themmona nangin nagentheipi lheh jenge," atin, hitichun in lam jon dingin ache tauvin ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, jing nikho a hin Seo-yeon chun gari akitol in apotdoh tan ahile, hitia akitol pet na chun atahsa a hin natna khat um ahin, hiche jeh chun khohelou in ahung um tan, gari chu atol thei tapon, hiti chun ahung accident tan ahile, athi tobang hin ahung um tan. Alangkhat a Sem te ho chu kihuilha ding in acheuvin, hichea chun Sem in Seo aumchan thil ho atoh dan ho chu ahin ja tan. Hiche ahet phat na chun atha anom lheh jeng in ahi. Alangkhat a Seo chu doctor hon iti jen ding ati vang uva chun alona jeh ahe tapouvin, doctor pa in Seo ajinu koma chun, najipa hi alona jeh kahe tapouve tin asei tan ahile, hichea chun Seo ajinu chu lunggel anommo lheh jeng in ama jong mandir a che in athempu pau koma chun agasei tan ahile, athempu pau chun, hiche kajen doh na ding uva hi achapa ngai ding ahi tin ahin sei tan. Hiche phat chun aman jong agel in ahile, ipi ti cha numei ni bou kinei a pasal anei ding ham atin agel gel in ahile, Lee chu ahin geldoh tan. Lee ageldoh phat chun aman jong chapang ho dudu ding neh dim jeng hin achoh in, hiti chun Sem te in ajon tan ahile, Sem chu ana um tapon, Sina koma chun hiche athempu pa in asei thil jouse chu asei in aman jong, Lee hi phatecha school kaisah ding, neh tuitui kanehsah ding, kalungset ding ahi tin agathum tan ahile, Sina in Lee chu a-it in angaijin ahinla, Sem in acha agel talou jeh a chun alungset tapon, a-engbol jo tan. Chule hiche lai in a kona apotdoh ding jong kho asa tapon. Hiche pet don tah chun Sem chu ana um pon, Sina jong chun agel in ahile, hiche lai a genthei athoh sanga Seo te in lang chun um hen lang hile anopsah ding ahi tin agel in, hiti chun Seo ajinu te in langa Lee ga um ding chun anoppeh tan ahi. Jan ahung hi tan, Sem jong in agalhung tan. In alhun ahin, Sina in jong Sem koma chun, Seo ajinu ahung in, Lee chu ahung thum in, ken jong kagel in ahile, hiche lai a genthei athoh sanga Seo te in lang hin um hen lang hile nop asah dom ding ham kati in, kana noppeh tai tin aseijin ahile, Sem chun, nanoppeh nanoppeh lou chu nang thu chu lem, ipi kei cha bon hilou a, kei ka ilou ding ham atin, hiti chun adalha tan. Hiche jou chun, hiche neh thei ahin choi ho chu achate ni chun ane hon tan. Sem jong chun aga agel in ahile, Lee hitia Seo te in lang aga um jeng ding chu nopmo asah in, themmo akichan in ahinla, acha agel lou tah jeh a chun ama jong chun don in anei tapon, hiti chun hinkho hi ahin mang uvin. Jing nikho hi ahung hi kit tan. Lee jong Seo te langa ache ding hin ahung um tan. Hiche phat chun Sina in jong Lee koma chun, phatechan hung um in lang, lekha phatechan hin sim in atin, hiti chun availhah in, ama jong chun Seo te in chan chu Lee chu aga thah tan ahi. Alangkhat a Sem jong natong ding hin ache tan ahile, hiche nikho a chun Sem in jong na chu kichang tah in atong thei tapon, alunggel hi anom thei mong mong pon ahi. Ajeh chu nidang laiya chu Lee akoma aum laiya, ama in acha a agel lou vang a chun Lee chun ahung vil jing in, hiche nikho a ahung vil ding aum talou jeh chun ama jong alunggel anommo lheh jeng in. Alangkhat a Seo te in a chun hiche athempu pau chun Seo ale hin kit na dinga achapa angai jeh chun, achapa ahung tah jeh chun athempu pau jong chun doi chu ahin pan tan ahi. Lee dinga hiche nikho chu Seo te in a alut masat pen nikho ahi jeh chun akichai in, hiche jeh chun Sina in jong ahin jui lut in aumpi in, athempu pau chun Lee koma chun, hepa che hih in, hung kile kit in tin emotional tah in sei in atin ahile, hichea chun asei ngam pon, Sina in jong sei in atin ahile, Lee chun, kapa bon hilou ipi ti kakou ding ham tin ahin sei in ahile, Seo ajinu chun, amasa a hepa hepa nati a, tua ipi ti hepa nati got lou ham, hepa nati angai e atin ahile, hichea chun Lee dinga jong lampi dang aum tapon, ama jong chun Seo chu hepa ahin ti tan ahi. Hitia Lee in hepa ati a chun, athempu pau chun, hitia chun napa nakou a le income chan jong che lou ding ahi, hiche jeh chun nakap pum in hepa che hih in hung kile kit tan tin atin ahile, Lee jong chun thempu pa chu ave in ale kichat in ahung kap tan ahi. Alangkhat a Sem jong chu Lee umlou tah jeh chun ama jong alunggel anom thei mong mong pon, anatoh ding ahin dalhah in, hiti chun Seo te in lang ahin jui in, window a kon chun ave in ahile, hiche lou hin ipi abol u ham atin, alangkhat a Lee chun apa Sem chu ahin mu tan, ahin mu chun Lee jong chu akisel in ahile, hichea chun Lee chu ahung kap in, Lee chun, hepa nei dalha hih in, hung lut in atin ahile, hiche chu thempu pa chun, hiche Seo chu asei ham atin, ama jong chun adei lheh jeng in, hinge hinge ti chu ahi ti chun sei in atin, athempu pau chun Lee chu hahsia asei ding chun asei kit in ahile, Lee jong chu aha kam in hiti chun akou teitei in ahile, apam langa um Sam chu lunggel het nom mo cheh cheh jeng tan, alung ana lheh jeng in, hichea chun aman jong kot ahin hong in hiti chun insunga thil um ho chu ale cheh in, Sui ajinu koma chun, Doctor hon bon alona ji helou, hichepa hin ipi alona ji ahet ding ham atin, achapa Lee koma chun, hungin boi che tahite tin ahin pui in hiti chun ahin pui in, in lam jon ding ache hon tan ahi. Amaho jong ache che uvin, in aga lhung tauvin, Cheng le Yong in jong a upa hon Lee amu hon phat na chun athan anom lheh jeng in, hitia Sam in Lee ahin ngailut, ahin lungset chu Sina jong chu atha anom in akipah lheh jeng in ahi. Hiti chun phat ana che che in ahile, amaho ucha thum jong nikhat hi akichem uvin, hitia akichep nauva chun Lee hi khohelouvin ahung um tan. Hitia khohelou a aum phat na chun Sam in jong Lee chu apui in lou in lang hi ahin delpi hon tan ahi. Amaho jong lou in alhun uva hin, doctor ho chun Lee anatna chu check hi abol tauvin ahile, Sui anatna toh thakhat khat hi ana hitan. Hiche anatna kibang chu Sam in ahet phat na chun, Sui toh acha ahi chu ahechen tan. Sina hin Sam koma hi, hiche thu hi ana selgu, ana seidoh lou chu ahin. Sam in jong agel in ahile, apen a pat hichan kahin sin, kacha hi hijongle kajen dam tei ding ahi, atin, ama jong chun doctor pa kom chun lungset tah in, nei jen dampi teitei in ken, sum lahna thei thei hin la nange, hin hol nange, atin ahinla, hiche lai muna doctor ho chun, kajen theilou diu ahi, hiche jeh chun lou in chom in che uvin atin, lou in chom a jen ding hin asol tauvin ahi. Hiti ahi phat na chun Sam in jong Lee chu ahin pui phei kit in, hiti chun Sina toh gari khat hin atousah in, hiche lou in mun lang chu jon ding hin asol in, ama in sum gahol ding atin, hiti chun asol tan, ama jong hiche lai athisan aga kilahdoh jina mun a chun ache kit in, doctor pa koma chun thisan nei lahdoh peh kit in aga tin ahile, doctor pa chun, tulha dinga hi nivei nakilahdoh ahitan, tua hi nakilahdoh kit na ahile jail jong kalut thei ahi, hiche hi dan in aphal lou ahi, hijongle, avel vel a nakilahdoh ahile jou tengle nathi thei ahi, nahet chun a, hiche nagangpa loipa chun, aman jong avel vel a nakilahdoh jeh chun amai jong akikhel in adup in, tumasang a chun athi tai, nahet nem atin ahile, Sam jong chun aga gel in ahile, hiche lou in pam a ana tou aga mu hiche pa chu ahin geldoh tan, ama jong chu ati aja lheh jeng in ahinla, sum angaichat val jeng ahi jeh chun lampi dang aumpon, hiti chun doctor pa kom chun asei teitei in ahinla, doctor pa chun anoppi tapon. Doctor pa anoppi lou phat na chun aman jong a insung mi, a inkote ho kom chun ache in sum chu gathum in ape nauvin ahinla, lhomcha cha bou apeh jeh uva chun, sum ahah jeh chun, hiche kijenna kham ahilou jeh chun aboi lheh jeng in, ajon chun ama jong Sui te in ache in ahile, Sui chu athi ana hitan. Aman jong ajinu koma chun, hiche Lee hi kapeh ding ahitauve, ipi hile ama akijenna ding sum neipeh un, neikithopi un aga tin ahile, Sui ajinu chun, Sui athi tai, ama athi jouva ahile, hiche Lee achapa chu imcha ding kati tapouve atin, ahin nodoh thei in, kot akhah in ahile, ama jong chun lampi dang ahe tapon, hiti chun ahung potdoh kit in, a inkoteuvin sum athem them apeh u chu akipui in, apet pet na chun Lee admit akibolna lou in mun lang chu ajon in, lou in mun alhun ahin counter chun aga dong tan ahile, amaho chun ana hepha tapouvin, numei khat nu chun, henge, hichea hin chapang khat ahin pui uvin, ana athi ahung potdoh jeh chun hiche laiya konin mun chom in apuidoh kit tauve tin asei in ahile, apet pet chun aman jong hiche lai lou in chu aga phone tan. Hichea chun Sina in phone chu ahin pick in, Sina chun hiche lai muna ahithei lou ding jeh chun mun chom in ka admit tai, hiche a dinga hi $3000 ngai ding ahi, sum hin ngaito in lang, hin choi loi in atin ahile, ama jong chun lungneo hih in kahin ngaito loi ding ahi atin phone chu akoi in, hiche jou chun a bazar mun uva thisan ga kilahdoh kit ding jong peh nom lou ahitah jeh chun aman jong hiche lai vela lou in khat na chun amin jong umlou lai ahi jeh chun ama jong ache in, hiche athisan chu aga kilahdoh kit tan ahi. Thisan akilahdoh na hi avel vel ahitah jeh hin akhut jong achen lha jeng tan. Thisan akilah jou tengle sa tuitui neh tuitui ho hi aneh jeh ahin, ahinla sum angaichat jeh chun aman jong imacha nelouvin hiti chun lou in um jouse chun ache in, athisan chu aga kilahdoh in ahile, sum chu anei nan ahinla atahsa jong chu akikhel jeng tan, amai jong adup lha jeng tan. Hiche ni jan a chun doctor khat hin Sina koma chun, Tujan a hi nachapa Lee hi operation akibol doh jou lou ahile, nachapa hi kihuhdoh jou lou ding, thi ding ahitai atin aseipeh tauvin ahile, Sina chu alung agim lheh jengin ahi. Alangkhat a Sem jong asum hol alhin lou lai jeh chun, lou in khat hin ache kit in, thisan lahdoh ding ati kit tan ahile, hiche lai lou in mun a chun mi ana dimset jeng uvin, thisan kilahdoh ding ana dim jeng uvin, nurse ho chun hiche thisan kiladoh ding ho chu thisan lhom val aum ahile, lahdoh peh lou ding atiuvin, anodoh thuthu uvin. Hiche jeh chun Sem jong chun thisan akilahdoh teina dinga chun ama jong apam langin ache in, abungbu lang tah hin aum in, athisan chu alu lang tah chung lang tah hin acheseh in, hiti chun ipi tik ahin man kha ahitam. Ama jong asung agalut tan ahile, khatvei dinga ama jong athisan lahdoh kit thei ding hin ahung um kit tan, hiti chun alahdoh peh kit tauvin ahi. Alangkhat a Sina jong lou in a aum pet na chun alunggim lai tah hin lekha khat akitah hi ahin mu tan. Hichu aman jong ave in asim in, hiche asim jou a kon chun kigelna khat hi anei tan ahi. Sem jong nurse hon thisan alahdoh peh jou a chun, atouna mun a chun athisan alhom val jeng, aumlou tobang ahitah jeh chun ahung lhu jeng tan. Hitia alhuh phat chun aman jong agangthei bang chun athisan lahdoh chu athah in, Sem tahsa sunga chun ahenglut kit tauvin, phat chomkhat jou chun Sem jong ahung lim tan. Ahung lim phat na chun doctor ho koma chun hiche thisan alahdoh chu sum athum tan ahile, doctor ho chun ahipoi e, hiche thisan nakilahdoh a, nathisan alhom val jeng tah jeh a khohelou a naum ahitan, hiche jeh chun thisan kilahdoh chu kasuhtoh peh kit u ahitai atin aseijun ahile, Sem chun atahsan mongmong pon, ipi dinga hitia hi jou a neibol ham, kathisan nakilahdoh uva sum neipeh lou atin ahile, doctor ho jong chu alung u ahang tan. Hiti chun doctor hon ajeh jeh in asei uvin, ahinlah Sem chun angai pon. Sem ngailou phat chun security guard ho chu kaidoh sah ding, nodoh sah ding ati tauvin ahile, chupet don tah chun abag a sum themthem amu, akilah ho chu, apoh ho chu, abag chu ahung kile lha tan, ahung jah tan. Hiche lai vel a thisan kilahdoh go ho sum ngaicha ahi jeh uva chun, sum tol a athan ding phat na chun, hiche sum ngaicha ho chun sum chu akilah tauvin ahile, Sem chun, kasum chu kilah hih tauvin o, kachapa operation kibol ding ahin, sum kaneilou, sum kaneilou ahi atin ahinlah, mi atam val jeh a chun asum jong chu ama chu achang tapon, hiti chun sum ngaicha jouse chun akilah tauvin. Hiche jou a kona ama jong athisan lhom val jeng ahitah jeh chun, lou in jouse a chu ama chu thisan lahdohna ding permission chu amu tapon, hiti chun sum lahna ding anei tapon, ama jong lunggel genthei tah chun aum tan ahile. Chomkhat jou chun sum nei le nei hile, lou in a admit agabolna mun uva che ding ahi ati tan, hiti chun ache tan ahile, ana ana hin hiche lai lou in mun chu agalhung tan. Ama hin ajinu le hiche Lee aki admit na room chu hoilai ham ti ahet lou jeh chun, room jouse chu ave in ahinlah amu mong mong tapon. Hiche phat chun hiche lai mun a um ho chun Sem amu phat uva chun, thisan akilah doh doh jeh a atahsa avo ho akikhel ahitah jeh chun, amahon jong koi bep seu ham ati uvin, ahet khah lou jeh uva chun, security ho hiche lai kona nodoh sah ding atin ahile, Sem chun, ahipoi e, kajinu le kachapa hiche lai lou in a hung ahilou ham tin aseijin, amaho chun ahung kha pouve atin, hiti chun nodoh ding atiuvin ahile, hiche chun Sem chu akisen tho jengin, apeng tho jengin ahile, hitia apen gin chu alangkhat a Lee ana khang a chun agalut kha chen in, Lee jong chun apa o ahi chu ahin he tan, hiche phat chun alupna a kon chun ahung thoudoh in, window a kon chun anoi lang chu ave tan ahile, apa Sem chu apuidoh pet u, anodoh pet u chu ahin mu tan. Hiche phat chun aman jong hiche alou akikhai jong chu ahin kichoi tho in, akhonna chun abonchan ahin pai in, anung chu ahin del tan. Apam lang ahung gei hin, apa Sem chu hoilang gei ham ti chu ahe tapon, aholmo tan ahile. Mun khat a hin Sem chu ana kitung in, Lee jong chun ahol lele in ahile, apa chu ahin mu tan. Apa amu phat na chun aga kouvin ahile, apa jong chun achapa Lee a o ahi chu ahin he tan. Hiche phat chun ama jong thodoh loi chela vet ding atin ahile, thisan aha kilah doh val jing jeh chun atha jong aum tapon, chuti louva amit tha jong ahat tapon, kicheh tah in amu thei tapon. Ama jong ana ana chun ahung dingdoh in, hiti chun hiche lang chu ahin ve in ahile, gal a kona achapa bangbang chu ahin mu tan. Kachapa Lee nahi ham atin ahile, Lee jong chun, henge, nachapa Lee kahi atin, hiti chun ama kom lang ajon in ahile, road in akhen hon ahi jeh chun gari jong atam in, road lah apal ding ahi jeh chun, Lee in jong, hung da jeng in hepa, kei hung nangin gari atam e atin ahinlah, Lee chun aho teitei in, hiti chun ama vang phat phat chun gari hon jong atat kha pon. Achapa Lee chu toh ahung kimuto hon tan. Amani jong akap jeng hon in, Lee in jong apa koma chun, He pa, kachunga nalunghang lou chu na, atin ahile, apa in Lee koma chun, Ipi dinga kalunghang ding ham? Kon ipi sei jongle nang hi kacha nahi e, kacha lenpen nahi e, boi, kabolkhel ahitai, napa nei ngaidam in, atin ahile, Lee chun, He pa, ipi dinga hitia chu nasei ham? Kon ipi sei jongle, ken jong ipi kisei jongle, pa dang kanei pon, nang bou kapa nahi, atin aseijin ahile, apa chun Lee koma chun, Boi, nang operation bolna ding sum ijat, ijat hoilai kahol vangin, kaholdoh jou tapoi, atin ahile, achapa Lee chun, He pa, operation kakibol jou tai, atin ahin seitan. Hitia asei phat na chun, Sam in jong Lee koma chun, Hitia chu operation nakiboldoh jou ahile, kon sum nangaitopi ham, atin ahile, Lee chun, Kanu in ahol a, ahivangin kanu jong tuhin nat alele, atin. Hitia asei phat na chun, amani jong apehpeh na chun, anu umna room chu, lou in mun chu ahin del lhon tan, room sunga agalut lhon tan ahile, ajinu hitia adammo lona ajeh chu, lou in sunga hiche lekha amu chu thil dang ahilou, a kidney hi ama hin ana kijoh ahitan. Achapa operation bolna dinga sum lahna ding ana umlou jeh chun, alunggim val jing jeh chun aman jong a kidney chu ana kijoh in, hitichun achapa operation chu ana bolpeh in, ama tua hi chat theilou, genthei tah a hinkho aman chu ahitan ahi. Sam in jong hiche kidney ajoh a lekha amu phat na chun alung adong lheh jengin, Sina jong chun Sam chu ave in ahile, achapa operation bolna dinga sum ahol dan chu, hiche atahsa ho, amai ho kisan adan jeng, adup jeng dan, athisan nasatah a alhohdoh ahi dan chu amudoh in, ama jong chu alung ana lheh jengin ahi. Hitichun phat ache in, kum khat jou ahin, Sam le Sina jong anatna hon a kon chun ahung damdom lhon tan. A insung uva sum ahah lheh jeng vang hin, kipana hi aumin, nikhat hi anu le apa chun restaurant khat hin achate chu apui uvin, hitichun nehtui tah hi abonchauvin kitoh tah hin anekhom tauvin ahi. Hichea hin athusim akichai tan ahi. Loite ho, tuni ithusim u chu ipi tin nagel em, nangainom em? Nalunggel comment a hin sei dingin kahin teme. Thusim ajona chan ahin ngai jouse nabonchauva chun kipa thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.